Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтып билдирирге излейбиз. Къарачай-Черкес Республикада Абу Ханифаны атын джюрютген Ислам институтда студентлени арасында олимпиада ётдю. Черкес шахарны амфитеатрны мекямында республиканы предпринимательлерини джыйылыулары болду. Светлое элни орта школунда окъууну бошагъан сохталагъа ахыры къонгурау къагъылып, джашауну кенг джолуна ашырдыла. Республикан библиотекада Мамчуланы Иссаны «Багряный рассвет» деген китабыны презентациясын этдиле. Бюгюн саулай Эресейде сабийлени джакълагъан кюндю. Бизни республикада да ол байрамны кенг белгилейдиле. Сабий ат школда алагъа атап уллу къууанч этдиле. Толуракъ хапар Джанкёзланы Медина айтады. Бошуна айтмайдыла сабийлеге джашауну гюллери деп, аладыла бизге къууанч келтирген да, тамбла да гъам боллукъла. Эресейде хар джыл сайын сабийлеге атап байрамла, кёрмюшле, тюрлю-тюрлю мероприятияла этедиле. Бизни республикада да ол кюнню кенг белгилейдиле. Черкес шахарны къыйырында орналгъан «Сабий» ат спорт школда гитче тенгчиклерибизге атап байрам этдиле. Былайгъа кёп сабий джыйылгъан эди. Ичлеринде саулукълары къарыусузла да бар эдиле. Аны бла къалмай, Донецкий Республикадан келгенлени санлары да аз тюл эди. Джыйылгъанланы аллында республиканы правительствосуну ишчилери, джамагъат-политика къуллукъчула, парламентни депутатлары, «Единая Россия» партияны членлери сабийлеге кёп джылы сёз да айтып, байрамлары бла да алгъышладыла. Тамаданы буйругъу бла, Темрезланы Рашид Бориспиевични, «Единая Россия» эте турады да, кёп адам джыйылгъанды. Ат чабышхан боллукъду, атланы кёргюзтюрлюкле, сабийле атлагъа илеширча, кёрюрча, андан сора алагъа артистле выступать этерикле. Къууанч бола турады, сабийле бек къууаныпдыла. Сабийлеге не джаны бла болушургъа, не джаны бла игилик этерге деп кёп ишле этиле туралла республикада тамаданы буйругъу бла. Школла ишленедиле, андан сора немеле этилелле, спортивный школала этилелле, ФОКла этилелле, школа искусстволагъа ремонт этилген, школа искусствола ишленгенле, кёп затла этиле туралла да, сабийлеге Аллах къууанч насып этсин. Къарачай-Черкес Республиканы парламентини социал политика бла саулукъ сакълау комитетини тамадасы Хубийланы Хасан бу байрам керти джарыкъ халда ётер ючюн кёп къыйынын салгъанды. Бу джумуш «Сабий» ат школда биринчи кере бардырылмайды. Бек аламат ишни алгъансыз къолгъа. Бюгюн, сёз ючюн, сабийлени джакълагъан кюн, 1 июнь дейле да. Алай болса да, бир кесек ауругъанлары болгъан, тышындан келген сабийлени да чакъыргъансыз да. Керти керекли ишди, аны ючюн да сау болугъуз. Къалай эсигизге келди бу ишни этерге? Муну, сау болсун Рашид Бориспиевич, бу глава республики уже талай джылда болду, старт берген эди ма быллай мероприятие этерге деп. И кёп советоваться туруп, «Единая Россия» бла былайын сайлап барды да, былайда, къайдам, атлагъа да къарарла, ауругъан сабийлени катать этербиз. Бизде лечебный группа болгъанын да билирле. Ичинде джюрюгенлери да бар, джюрюмегенле да джаратып джюрюрле деп, ма былайда уже талай джыл болады. Главаны айтханы бла, «Единая Россияны» да поддержкасы бла, аны бла барады былайда. Ма былайда, ма бусагъат бу программачыкълары барды да кеслерини, аны бошай эселе, эки полябыз бар. Биринде специально бизде заниматься этген сабийле кёргюзтген этерикле мастер-класс, конкурда къалай чынгаргъа керек болгъанын онг джанында. А сол джанында базабызда уже алайда кататься этерге келген сабийлени, уллусун, гитчесин да атла бла, тынч атла бла, аланы барын да ма былайда катать этип, атлагъа да илешдирип, арбада да, ат юсюнде да катать этерикле. Ма былайда тышындан сабийле да барла, ичинден сабийле, ауругъан сабийле да барла. Бары да хар джыл сайын алай келселе, ичинден бир 15 сабий джюрюп башлап къалады бери. Ол да барды. Сабийлерибиз бизни будущийибиз да, Аллах къазауатсыз джашаргъа Аллах буюрсун алагъа да. Амин, Аллах. Эшитмеген сабийлени школа-интернатларыны устазлары Аджиланы Фатима бла Эркенланы Жанна сабийлеге бу керти уллу байрамды деп, кеслерини разылыкъларын ачыкъ джюрекден билдирдиле. Сабийлеге къой эсенг, бизге да уллу байрамды, дедиле. Сабийлерибиз къууанып, бек сакълап тургъан элле бу мероприятияны. Ма бусагъатда да бек къууаныпдыла, бек джаратадыла. Аллах айтса, бусагъат юйлерине барсала да, эл бла бир впечатленияларыны хапарын айтырыкъдыла. Спорт школа чакъырып этгенди да бизге, бек уллу ыразыбыз этгенлерине, бизни сабийлерибизге бу бир да бек керек болады. Общаться этерге, кеслерин кёргюзтюрге, кеслери сёлеширге, ойнаргъа, бирге, неме, шохла болургъа бир да бек болушады, шохлукъгъа да, неге да. Администрациябызда, Единый Россияда уллу къууанч этебиз дегенле да, аны бла джыйылгъанбыз. Сабийлеге ол бек къууанчды. Сабийлеге къой, биз да бек къууаннганбыз. Сабийлеге былай этгенлерине бек сау болугъуз дерибиз келеди. Байрамда биз таурухладан таныгъан персонажла бла сабийле кёп тюрлю оюн ойнадыла. Атлада кёп сейирлик затла кёргюзтдюле, кеслерин олтуртуп джюрютдюле. Байрамны аягъында уа сабийлени татлы хантла бла сыйладыла. Бу ишни магъанасы уллуду. Бурундан айтыу барды: сабий уяда нени кёрсе, учханда аны этер деп. Биз сабийлеге не этсек, тамбла ала да кеслериникине алай этерикдиле. Ёсюп келген джаш тёлюню ариу халиге юретирикдиле. Джанкёзланы Медина, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Республикада Абу Ханифа атлы ислам институтда окъугъан студентлени арасында олимпиада ётдю. Хорлагъанла Къазан шахарда бардырылгъан Эресей арасы эришиулеге къошуллукъдула. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Къарачай-Черкес Республикада Абу Ханифаны атын джюрютген институтда окъугъанла ислам динни юсюнден керти кючлю билим алып чыкъгъанларына ишек да джокъду. Бюгюн бола тургъан иш да анга шагъатлыкъ этеди. Олимпиадада институтну устазлары мында окъугъанланы араб тилни билгенлерине, Къуранны окъугъанларына эмда ислам динни джорукъларын билгенлерине къарай эдиле. Соруула берип, джууапларына кёре юч студентни сайладыла. Энди ала Къазанда боллукъ олимпиадагъа барлыкъдыла. Бюгюн олимпиадада эм игисин, эм билгенин сайлайбыз, Аллах айтса. Биринчи институтну ичинде эм хапарлы, эм хапарлы десек да, кесини курсуна кёре. Биринчи, экинчи, ючюнчю курсну ичинде барады олимпиадала. Андан сора эндигини Казаннга хазырлайбыз. Казаннга июнь айны аягъында Россия арасында алай эришиуле боллукъ, Аллах айтса. Былайда эм билгенни сайлап арачырыкъбыз. Аллах айтса, умутубуз, анда да былай баш орунланы алып келир деп умут этебиз. Окъутхан устазларыбыз тёртюсю Азхар университетден, Египет къралдан, къалгъанлары мында окъуп бошап, эм да окъууну окъутханла мында болгъанла, Аллах айтса. Джаш адамла былай, быллай затха тюртюлмегенлиги себепли бир къауумлары джунчугъан да этдиле, бир къауумлары анга уллу эс да бёлмегенлей, билген билимлерин, пахмуларын кёргюзтдюле. Аллах айтса, мындан ары да бу затланы биз къайтара да эте турлукъбуз. Нек десенг, мындан чыкъса да адам ичине къатышырыкъла да, сора дин тутхан адамла, былайда чыкъгъанла кёбюсю не ауаз айтхан, не имам, аллай болгъан себепли. Бу да кесича бир сынауду алагъа, Аллах айтса. Къарачай-Черкес Республиканы Ислам институтуну ректору Батчаланы Мухаммад махтау къагъытла, медалла эмда сыйлы саугъала берди хорлагъанлагъа. Эришиулеге къатышханланы барысына да саугъала берди, кёп джылы сёз да айтды. Джанкёзланы Медина, Диналаны Алла, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, бусагъатда реклама барады, андан сора ачыкъ эфирде бериулерибизни бардырлыкъбыз. Окна в рассрочку! Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет: Чебоксары. С 13 по 15 июля 9-й Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Приём работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. 12 июня, в День России, Всероссийская государственная телерадиокомпания проводит фестиваль-марафон молодёжной патриотической песни «С чего начинается Родина?». Лучшие голоса страны прозвучат на мультимедийной платформе смотрим.ру и на официальном сайте ГТРК «Карачаево-Черкесия». Споёмте, друзья! Отделом МВД по Малокарачаевскому району разыскивается Биджиева Асия Владимировна, 1984 года рождения. Адрес регистрации: Малокарачаевский район, село Первомайское, улица Речная, 22. 26 мая 2022 года Биджиева Асия Владимировна в 8 часов 20 минут ушла в неизвестном направлении, и до сегодняшнего дня её местонахождение неизвестно. Приметы. Рост метр 59. Волосы чёрного цвета, прямые, длинные, глаза чёрного цвета, среднего телосложения. Особые приметы. На лице с левой стороны ниже височной области родимое пятно. Была одета: брючный костюм цвета хаки, чёрные кожаные босоножки. Девушка страдает психическим расстройством, не судима, не замужем, не работает. Все, кто видел либо кому известно местонахождение Биджиевой Асии Владимировны, сообщить в отдел полиции. А вы знаете, что можете зарегистрировать свой бизнес всего за один день? Так быстро вы можете стать индивидуальным предпринимателем или создать общество с ограниченной ответственностью с одним владельцем и типовым уставом. Для этого войдите в сервис сайта ФНС России «Государственная онлайн-регистрация бизнеса». Выберите вкладку «Индивидуальные предприниматели или юридические лица», в зависимости от того, что вы планируете регистрировать. На странице государственной регистрации представлена подробная пошаговая информация и примеры. Нажмите кнопку «Зарегистрировать». Для подготовки документов введите необходимую информацию, и сервис самостоятельно сформирует заявление в нужном формате. При регистрации ООО выберите подходящий типовой устав и на завершающем этапе нажмите кнопку для формирования решения о создании компании. Дополнительные документы при регистрации ООО прикладывать не нужно. При регистрации ИП к заявлению необходимо приложить сканированную копию паспорта. На завершающем этапе подготовленные документы потребуется подписать квалифицированной электронной подписью. Если у вас её нет, то вы сможете получить её в любом аккредитованном удостоверяющем центре. Их полный список вы найдёте на сайте Минцифры России. Результаты рассмотрения направленных документов вы получите на электронную почту. Эта информация также будет доступна на странице сервиса при входе в свой профиль. Пользуйтесь. Желаем удачи! Бу кюнледе республикада предпринимательство бла кюрешген джаш адамланы ичинде профессионал байрамлары болду. Хар адам да бирча болмайды. Ким окъуугъа, ким юйге, ким илмугъа, ким а табышлылыкъ иш бла кюрешедиле. Ахыр айтханларыбызны уа уллу заманлары да болмайды. Алай болса да, джылда бир кере джыйылып, байрамда кеслерини санагъатларыны, этилген ишлерини юсюнден хапар айтадыла. Бу байрамны 2007 джылдан бери белгилеп башлагъандыла. Къарачай-Черкес Республиканы регионла арасы иш бёлюмюню президенти Тамбийланы Абубакар джыйылгъанланы алгъышлады. Бюгюнлюкде экономиканы кёлтюрюуде аланы уллу юлюшлери болгъанларын чертди, ол себепден кърал джанындан да болушлукъ уллуду, деди. Эртделеде аты айтылып тургъан «Кубань» колхозну бюгюнлюкде тамадасы Айбазланы Марина кеси табышлылыкъ ишле бла кюрешгени бла къалмайын, атасыча онгсузлагъа, джукъ керекли адамлагъа не джаны бла да болушханлай турады. Бу сагъатда бизничалагъа бек ауур тиеди. Ишни бардыргъан, багъала да ёсюп хар затха. Биз джаныбызны, къаныбызны аямайын, бюгюн кюнде ишчилени да ишсиз къоймаз ючюн кюрешебиз. Ол себепден быллай иш бир да ауур ишди. Орусча айтыргъа, благородный ишди. Джангыз бир зат, хар джол сайын былай къояргъа болмайды, кюреширге керекди. Талай адам ышанып турады. Талай адам, къайдам, атасыны ишин бардыраламыды деп да къарайды. Ол себепден атаны да атын тюшюрмезге, миллетни да ышаннганын толусу бла толтуруу ючюн, сора бюгюн биз бизни къралда патриот болургъа керекбиз. Бюгюн къралыбызны не джаны бла да кюрешип, болушургъа керекбиз да. Ол себепден ол бары да болушхан этеди къыйын ишни бардырып турургъа. Бу байрам бла мен барын да алгъышлайма, саулукъ теджейме барына да. Тутхан ишлеринден къууансынла, бет джарыкълы болсунла. Не иги муратлары бар эсе ишлерини юсюнде, Аллах ол муратларын толусу бла берсин. Кърал джанындан болушлукъ артыкъсыз да экономика джаны бла къралда тапсыз заманда бек керек эди. Бюгюн биз кёрген байрам аллай бир джылгъа бир кере болады. И биз бек къууанабыз аллай байрамлагъа. Аллай байрамла кёбюрек болсала, болгъан предпринимателле, болгъан адамла хаман да джыйылып, андан да иги ишлерге кюрешип, биз да алагъа къууанып, республикабызгъа да, къралыбызгъа да, предпринимателибизге алай тынч да тюлдю. Алай болса да, биз да, правительство да, деловой организацияла, барыбыз да болушургъа кюрешебиз. Байрамгъа кёп адам келген эди. Табышлылыкъ иш бла эртделеден джетишимли кюрешгенлени Къарачай-Черкес Республиканы парламентини спикери Иванов Александр, правительствону председатели Аргунов Мурат, экономиканы министри Накохов Али, Черкесск шахарны мэри Баскаланы Александр алгъышлап, саугъала, махтау къагъытла да бердиле. Джанкёзланы Медина, Къаракетланы Мадина, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Черкесск шахар. Саулай къралда кибик бизни республикада да школлада окъууларын бошагъан сохталагъа ахыр къонгурау къагъылды. Джанкёзланы Медина Къобан районну Светлое элини орта школунда аллай байрамда болгъанды. Светлое элни орта школуну джарыкълыкъ ишле этиучю бёлюмюне джангы ремонт да этилип, ахыр къонгурау кюннге хазыр болгъанды. Омакъ кийиннген сюйюмлю сабийле, аланы талай джыл окъутхан устазла эмда анала, атала бир юйдегидеча татлы джашагъанлары танылады. Эл уллу болмагъаны себепли, быйыл школну бошагъан сохталаны санлары 10-ду. Ала кеслери да тогъузунчу классны бошагъандыла. Байрамны аллында Эресейни, Къарачай-Черкес Республиканы байракъларын да чыгъарып, гимнлери да ойналды. Сабийлени ма бюгюн кюнлерине Аллах къууанч бла джетдирди. Мындан ары да къууанып джашаргъа аналаны, аталаны да, ма бу устазланы барын да ма алай къууанып, муратларына джетип, огъур аякъ бла атлап, огъур бла джюрюрге Аллах буюрсун барыбызгъа да. Барыбызны балабыздан да Аллах къууандырсын. Сабийлени юслерине сюелип, ма не аламат, не ариу халичиклери бар эсе, ол бары ма быланы къыйынларыды. Сау болсунла, Аллах саулукъ берсин, кюч берсин. Была да балачыкъларындан къууансынла бары да. Школну бошай тургъан сохталагъа, биринчи классха барлыкъла джырла атадыла, назмула окъудула. Кёзюу бла ала да гитче шокъчукъларына, устазлагъа атап джырладыла, назмула айтдыла, вальс да тепседиле. В саду берёзки с клёнами встречают нас поклонами, и школьный вальс опять звучит для нас. Сюда мы детишками с пеналами. Байрамгъа Къобан районну администрациясына сыйлы къонакъла келген эдиле. Районда окъуу бёлюмню баш устасы Токъланы Назир да сабийлеге кёп джылы сёз айтды. Сиз энди джуртугъузну, районугъузну, элигизни атларын да иги бла айтдырып, ал сафда атларсыз деп ышанама, иги джолгъа, деди. Келгенибиз бла огъуна ангыладыкъ, что былайда школлары да иги, ариу, кирсиз, мероприятиялары да бек аламат, сабийле да бек ариу хар нени айтдыла, кёргюзтдюле. Бу школну директору Шамалланы Фатима джангы директорду, кёп болмай ишлеп башлагъанды, алай болса да бек кюрешеди, къарайды. Светлое элни орта школну директору Шамалланы Фатима уллу иш сынамы болгъан адам. Школну джарсыуларын, къууанчларын да кеслериникича кёреди. Бюгюн да ахыр къонгурау къагъылгъан заманда аны кёзлеринде мыдахлыкъ таныла эди. 10 сохтасы школну бошап, джашауну кенг джолуна кетедиле. Фатима устазлагъа, сохталагъа да кёп джылы сёз айтып, окъууда, спортда, джарыкълыкъ ишледе джетишимлеге джетгенлеге махтау къагъытла да берди. Бу байрамны бир сейирлиги барды. Бир кесек мыдах да болабыз, къууаннган да этебиз. Мыдахлыгъыбыз аны бла байламлыды, сабийлерибиз кетедиле, къолубузда ёсген сабийле. Биринчи классдан таныгъан сабийлерибиз школдан кетедиле, бары кесингикича болуп, туугъан сабийлерингча болуп тургъан сабийлени ашырсанг, бир кесек мыдахланабыз. Къууанабыз аланы джетишимлерине. Иги окъугъан сабийлерибиз да кёп. Спортда джетишимлери болгъан сабийле да кёп. Башха джетишим болмай, къуру ариу хали бла, къуру иги бла айтдыргъан сабийлерибиз да кёп. Къайда болсала да, къалай болсала да, иги бла айтдыргъан джуртларын аллай сабийле болсунла деп ышанабыз. Тогъузунчу классдан болгъан сабийле да кетмейдиле. Ала школларын, устазларын бек сюйгенлери себепли, аланы къояргъа кёзлери къыймайды. Мен школуму бек джаратама, бек сюеме. Учительлерими къоюб кеталлыкъ тюлме. Последний звонок кюн мудах да боладыла, къууаннган да этедиле. Кёб адам кетерге да излейле, къалыргъа да излейле. Мен кёб сагъыш этгенем да, кетеллик тюлме, къаллыкъма. Бюгюн бек ариу кюндю. Бир джаны бла къууанама, бир джаны бла къыйналама. Устазларыма бек уллу сау бол, мени окъутханлары ючюн. Кёб къыйынлары киргенди. Барысына да саулукъ, насыб берсин Аллах. Школумдан кетерге излемейме, туугъан элимден кетерге излемейме. Устазларымы бек сюеме, бек джаратама, бек игиледиле. Аллах алагъа разы болсун, болушсун. Аллах айтса, энтда тюбербиз. Школда ахыр къонгурау болгъан кюн хар бир адамны да саулай джашауунда эсине къалады. Башха уллу адамла атлагъан дуниягъа элтеди. Ол а къаллай боллугъу бюгюн сохта ала сайлагъан окъуулары бла байламлыды. Иги джолгъа барсынла. Джанкёзланы Медина, Харченко Руслан, джангылыкъла, Къобан район. Джангы Джёгетей школда тёртюнчю классланы бошагъан сабийлеге атаб къууанч джыйылыу болду. Анда Халкечланы Зумрат да болгъанды. Джангы Джёгетей элде школ эртте заманлада ишленнгенди. Ма андан бери анда ишлерине толу берилген устазла ишлейдиле. Мында окъугъан сабийлени ичинде тырмашхан, билим алыргъа талпыгъан сохтала кёбдюле. Бюгюн бу школда гитче классланы тауусхан сабийлени байрамларыды. Устаз Ёзденлени Лида Ильясовна ишин иги билген, сабийлеге сюймеклигин этген джумушу бла танытхан аллай адамланы бириди. Сабийле да аны бек сюедиле. Не зат айтырыгъыз келеди сабийлеге? Кёзюме первый класс возрастчыкълары кёрюнеди. Первый классха келгенлери, къоркъуб къарагъанлары. Бусагъатда уже мени тенгли болгъандыла. Барын да бек сюеме. Уллу школда къууанч бла окъусунла, саулукълу болсунла. Аталарын, аналарын къууандырсынла. Этген муратларына джетсинле. Уллу школда да учительле быланы сюйюб, ангылаб, бир-бири тилин ангылаб, алай окъургъа Аллах буюрсун. Школда устазла окъуу-билим бергенни тышында да, джаш тёлюню ариу халиге юретедиле. Сабийлени аталары, аналары да алагъа бек разыдыла. Четвёртый «Б» классны сохталарыны аты бла, аталарыны, аналарыны аты бла мен кесибизни устазыбызгъа, Лидия Ильясовнагъа джюрек разылыгъыбызны билдирирге излейбиз. Сабийле школдан эсе, юйден эсе школда кёб турадыла. Ол себебден акъыл-билим бергенден сора да сабийлеге устазла кёб затха юретирге излейдиле. Сёз ючюн, къайдам, миллетибизни ичинде кеслерин джюрютюрге, андан сора да кёб затлагъа юретген бизни Лида Ильясовна. Аллахдан бек кёб тилек тилейме мен, ма бизни сабийлерибизни окъуу джолларында Лида Ильясовна тюбегенине. Мени тилегим ма бу ариу мекямны ичинде устазлагъа джетсин. Файгъамбарым алгъыш этиб, Аллахым амин десин. Ёмюрлери узакъ болсун, дуниялары джарыкъ болсун, джашагъан юйлери насыбдан толсун, джюрюген джоллары мамукъ болсун. Бек сау болугъуз, багъалы устазла. Къууанч байрамда сабийле назмуларын окъудула, тепседиле, джыйылгъан устазлагъа эмда аналагъа кеслерини чемерликлерин кёргюздюле. Тёртюнчю «Б» классны сохтасы Гербеклени Къанамат «Къарачай» деген джырын джыйылгъан адамлагъа саугъа этди. Бек ариу таулада келбетлибиз, тас ариу адамла. Кёб джылланы атыбызны айтдырыб, бюгюнлюкде кесибизни билдириб. Къарачайым, алгъыш тилейме санга. Терек чача, кёкге хасла джаяргъа. Миллетиме кюн сайын кюч къошурсуз. Ай джарыкъ, джулдузладан кёб болсун. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген республикан библиотекада Эресей арасы джамагъат бирлешни регионал афган къазауатны ветеранларыны союзуну тамадасы Бамчуланы Иссаны «Багряный рассвет» деген джангы китабыны презентациясы болду. Джанкёзланы Медина толуракъ. Мамчуланы Исса бу китабында Афганистанда къазауат этген джылларын, нёгерлерин эсге тюшюреди. Ол бюгюннге дери да афган къазауатны юсюнден кёп назму джазгъан. Аланы талайы макъамгъа салынып, джырла этилип, ол къазауатда болгъанла джырлайдыла. Китапда Исса Совет Союзну аскерчилерини ёткюрлюклерин, джигитликлерин суратлайды. Джыйылгъанла Мамчулуну ишине мийик багъа бердиле. Джаш тёлюню интернационал джаны бла ангысын ёсдюргени ючюн да, къазауатда къралын къоруулагъаны ючюн да. Ол 70-ден артыкъ урушда болгъанын да айтдыла. Окъуучула кёрлюкле мында Афганны хапарларын кёрлюкле, джашауну, миллетибизни хапарларын кёрлюкле. И атамы, анамы, къызчыгъымы, семьямы и миллетими юсюнден джазгъанма. Аны кёрлюкле, аны окъурукъла. Бу этилген ишни магъанасы уллуду, сабийле, ёсюп келген сабийле окъурча, кёрюрча, билирча. Миллетибизни юсюнден, Афганны юсюнден, и къайдам, бир-бирин сыйын кёрюрча. Аллай назмула да барла, аланы да джазгъанма. Джыйылыуда Черкес шахарны 6-чы орта школуну сохталары Мамчуланы Исса джазгъан назмуланы окъудула. Бардзо Цеппелин Сергей а Афган къазауатха аталгъан джырын джырлады. Пацаны умирали в горах под Шиндандом, и, казалось, не будет конца той войне. Мы всегда будем чтить вашу память, ребята. С вами в связке одной по чужой шли стране. Нас ловили в прицел, часто в спину стреляли, но мы шли, выполняя отчизны приказ. И теперь, шурави, третий тост поднимая, с болью в сердце опять вспоминаю о вас. Андан сора Исса кеси джангы китабыны юсюнден хапар айтды. Анга болушханлагъа да разылыгъын билдире, аралыгъыны атындан медалла берди. Аны бла да къалмай, презентация кёрмючле бар элле. Ала Эресейни регионларындан эмда Мамчу улуну энчи архивинден суратладан къуралгъан эдиле. Джанкёзланы Медина, Лепшокъланы Алихан, Ашибуков Мухаммед, джангылыкъла, Черкес шахар. Спорт джангылыкъла. Къарачай миллетни джангырыу кюнюне аталгъан ишле энтда бардырыладыла. Бу кюнледе «Дружба» элни спорт комплексинде боксдан эришиуле болдула. Ары Шимал федерал округну спортчулары да келген эдиле. Толуракъ бу сюжетибизде. Эришиуле 3 кюнню бардыла. Ахырында уа спортчула Къобан районну джарыкълыкъ бёлюмюню хазырлагъан концертге да къарадыла. Аланы аллында Къарачай-Черкес Республиканы бокс федерациясыны президенти Карданов Аслан сёлешди. Спорт оюнла тюрлю-тюрлю боладыла. Бокс а къыйын тюрлюсюдю. Сакъ болмасанг, адамны ачытыргъа боллукъду, деди. Бюгюн Къарачайны кёчгенине посвящённый турнир этгенле. Организатор Эльбрус Халкечев этгенди, болгъан соседний республикаладан келгенле, Ингушетия, Нальчик, къайдам, ишни янындан джыйылгъанла бары да, билимли боксёрларыбыз. Хар джыл сайын болгъан турнирди бу. И мийикден мийикге бара тура энди. Аллах айтса, мындан дальше да, Аллах айтса, игирек боллукъду. Спорт джаш адамланы чыныкъдырады, кючлю этеди. Боксха джюрюгенлени уа дженгил сагъыш да этиб, къымылдаргъа юретеди. Бизни республиканы спортчулары къууандырдыла. Биринчи орун Къарачай-Черкесде къалды. Джанкёзланы Медина, Джанкёзланы Мурат, Харченко Руслан, джангылыкъла, Къобан район. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн тамблада Къарачай-Черкесияда кюн булутлу болуб, джангур джауса да, джылылыкъ сакъланныкъды. Орта тергеу бла 25-28 градусха дери джетерикди. Ингиринде 18-20 градус боллукъду. Республиканы тау районларында хауа булум 20-21 градусха дери кёлтюрюллюкдю. Кече андан сууукъду, 14-15 градус болады. Черкесск шахарда бюгюн тамблада кюн булутлу боллукъду. Алай болса да, хауаны иссилиги 27 градусха дери джетерикди. Кечеле да джылыдыла, 20-22 градус боллукъдула.